CCU atum dogmoka longkam teron auditorium hall along consultative meet on unification amai kepado. MTYC atum Jaya Jigdungaphan Vice Chairman arpu kepe kaputhak ningkang samse chepaklang. Jesus calls Arnam Kardo Mahem Ningkan isi kichok Katalon. Adap kang sam lapen adap ki me Kardo Pajirlo kado web hansame. Pini karbing long Adap Abirta longpen nilisami Julie baby nonar jekta bertang tonpen. KLNLF atum Sorkar pen kachingki bom Article 244A puthak Prabjin pen kapachun daprang je aphan kedoan karbi arasetami cherap cheto dun pen jakong chipi dunang ji po puthak mai kepadupon. Convening Committee for Unification Mate Thihek pen CCU atum chepatir piponsi kedam tang phaikuni ni phai trok arni dokmoka longkam teron auditorium hall along consultative meet on unification amai kepadupon. CCU convener Saising Rongpi ahin pen kechari ponamay along abarim UPDS Welfare Society Sarsing Teron KLNLF Amaipu T Dili KLNLF Kongchunbang Thong Teron KPLT Amaipu Ran Rongpi pen danglok penang an RD kido abang phabang phi atum anparta ajhak hamphang asongja SDB rongasaratum chetongdo. Bangso amay along Jasimet kachathan ponatengke Karbi anglong hemprega farman KLNLF lapen sorkar atum kachingki bomalong Karbi araratum kacharap chitu dunangji kenang soraputhak chethan ponno anparta CCU atum akemang ponalong kaprek hamphang asong atum aphan sitami chingki chethan pen kacharap dunji aphan chingki bomluputa chethan pon. My Juderapi CCU convener Saising Rongpi Perangkia Thingno Karingja Tenke Karbia K atum kachathak jama jaw karbia khe amana peng abi pinlo lapen ili to makemang setami ko anma kachapang tang nangji RD ki donangji la soteng che theklong le dedlo lasi ason tin kache song alongta katikuk ason nang dokoklo sa la sopang inton si ilitum kengkam sivet ning sivet pen hemprek aputhak ilitum che song na la anlo plote ilitum khaya mana peng dalong po hemprek ke hanga jakong ta intang po siksitul ke hanga jakong bangta nor bangke nade penang pluruk nade penang pluruk abang abepo itu klembra penang pubangsi along tina cingki dalam batai ni ke thom pri cingkiam lo seta alang tu abang non bang kacing rupang pi potoning hanghe dalo de labang ni tum cinde dalo la si non bang dang cekoi seroi ponon bang ke manesi ki toy palam si la mane phan jehon serai po mane phan jong serai po la son si ili to makhai bang ke la ining isi ki to tek bang ke la kechi putot kechi yong tot la song deng masih dokolo. Karbiang long along non penang anatum hemprek amen pen longri longpat amen pen lapen six schedule amen pen anutinta ningje setami komane ke election aphan lapen komane ke rar aphan kachiki ji aphan si damchon. Claim ra penang ji po bangke aning ha bang abe lapen rat chari asongang bong kache jong tot kache sorsa tot hei huya bangke ing to nang popusi nilitum CCU penta chingki chethan dam nupusi rongpia sangho ningje pong. Hemprek hang punon custom tum hang det ACC tum hang det ha jakas tum hang det lason theklong lo lasi chingru pet noi po bang alang tong bang da chebori lo sitat kobi polone lo sobang pluturiti Dokmoka pen semsing ingti Karbiang long live Manja hawaralong town ki hok ponalong town committee arpu kepek ponalong Jaya Jigdungaphan vice chairman arpu kepek ponke manja arat lapen manja town youth committee atum kroithek thepusi manja KSA sa hemalong pherangkia mai phasi ningkang samse chepaklang manja hithialong comment tu ni aningkan ke claim kedam kachepaduk atum ke ahok pen vice chairman arpu kedeng dun vek nangji atum aphan kepek pon pedera bangke manghu memelu Manja ahithi klembang atumalong RJ theklong le pin lang amunit si non ke arpu ke the nang kedeng dun loke manja aralatum kro thek the ada ni tum isini kang samdam de lang lo ini tum manja long ethok pincong lo lada ke dam tang ningkan ko an pen lone kachipaduk dam de mate lahai activities market long kam claim de market long nang kachiklang de atuma men siklang khu Asnil tum bagi pudang ke kedam tang ko alo ne kacipadu katum dupik lang damlo pote ningkan ko an ben ne kacipadu katum modak amen innut tabai bai thoklong ke tasilap so amen ardet panajo tum laso press meet ke hang nang kok ke lan lo
nilitum memorandum tame pidam lo nitum akehai tuliram lo hang lo lapen sing timung lo tame nitum pidam lo lapen memorandum tame nitum pidam lo lapen ason ataksi omor tiso alang li pantame nitum memorandum pidam lo tasi produk memorandum ki pidam hut nitum pan monggo sing timung town and country in charge development in charge laktum lalang li pen lamoy nang ki piduna lam thegelang lo ni alang li pen thang taka chini nabi usini to manang than stala pubang nge nili tumbang ning samdam desi press meet gibi lo vice chairman along Joya Jigdung comment on kita chini ne thelong lepin la Manja ahithia long aprang pen keklem bari matuma phan inut baga phan members along nang pon thek thei pulote nitu ning ingsamon e lapen nona kimia tuma phan ke ponaret ke ju idet po mesena sai ke klem pon thek thei lobuta ar bokbo Manja ahithia long keklem ke dam ka chepaduk abari matum ke non bang priya tuma phan ad hoc committee along ke thapon ke thang ta chini dundesi manghu prong lupusi pherang ke amai long ningje pon renti non dono chapate kita teman teman kita lagi pun, itu bihek pen kita long kita non kita doang kita long macam tahun pun orang kita bomai sab sekun pun orang kita bomai sekali, lapis so seanak cepat tu lockdown sek long atau sang pun orang dali pun aja nak tenang long, dah hohai nak pilih nasi ni teman kita saya jitung nangnya kita pun deklar tu deklar, tapi kita ini student ni civil News report Rosanan se Karbeng Long live. Kedam tang ni phai trok arni CM Bangalo athengno kedwa hem thengsong along kedo Jesus calls Dipu prayer tower ningkanesi kechok alira lon pen talon pon longlo. Kedam tang sure hini ra kresir cap aningkan Dipu amlapoti along hempu Jisu aphan karcho lapen kardom kardi je aphan pura Jesus calls kardom kardia hem ingpu pon. Bangso kangpu ahud Dr. Paul Dhinakaran amethang bangsi suri armu chetong don. Bangso Jesus calls kardom karde ahem non an ningkan isinan joksi kedam tang phaikuni ni phai trok arni methang Jesus calls kardom ahem along ningkarong pen talon pon. Bangso a prayer tower lake Dipu abhanchot lapukali. Kado kabe karbi anglong angangpi ararphan panongsi niritum hemisi chingbai sarpensi Jesus calls prayer tower ahem Dr. Paul Dhinakaran ahem pen Jesus calls arnam kachardom ahem Peter Lopusi Augustine Kramsa ninje ini tu lah Jesus calls prayer center ini ningkan isi kecok dan ningkan isi katalon aku tak nana jawab pilih dalam cokaro itu lapen ini itmit ini kan ngegang tu bang kebaru ini tu lah so prayer tower matela so Jesus calls aku karbiang long Arab mati karbiang long Yesus Kristus han kaci ini karena han kaci ini han itu karena malam ke kontek sih tapi Yesus ini yang na so prayer tower pen kardom pen kapang idati bahasa disip kono Jesus calls Dipu prayer tower bu arnam kardom ahem arnam aphan hodai therapy non anabangke ningkanesi joksi ning aronga jepen katalon padosi cake mate him kedok ing than ponlo tangtenon malam sudhina mophan mirta intonic sinang Dihina mo phibuthot birta arju thilo nang sai ke claim laki isi jakong ke pherason lapen sai ke claim ka chapaduk ali long ledaji lapukali ali long vekji lason si virwar chai terona rong ari swatum pen aninkan bang ason thak thaksi inglong arlo phelangpi keroda sai ke claim pon phelangpi phelangchirik soke karbia khei ajutang alongsi dolo Hako hemred kachikim cheng penta asar nongke phelang pisi dipji.
hem theng song ki kim kerang riso ateranga hem ki kim kerang hong pharla ki kim kerang hem tap ki kim kerang pendang lok hako phusar phisara kaya hut pensi karbi karbaga khe tumki phelang pi se hem break kachiki malong akenang so thepi setamin non ke pirthe nang chikirla bomlo ason hem asar nong kidi bajaton nang thang bomlo karbia khe tumke non puta rong roba joke hong pharla hem pi hem theng song ki kim kerang hem non puta phelang pi si asar nong dipon bomlang Karnom carving long life kelang rara tum don. Nilitum carving long life pen nilitum pedap padap pen nilitum ruba panglong arlu lo. La pen haladak penangan signar hemarit cubok asok kerot. Alang litum labang society ki yang deng nilitum penangan mohor nep dun lo. Pen alang litum pen cihu cipud lo. Pen hadak aronatang nilitum cini jiep han nilitum carving long life pen bori lo. Pen non nang hirbom hu nilitum dang ting pig lo. Tawara ce char ce nilitum ta mena mobile pen. Battery da kiglo battery da kiglo saminil tum unan ke torchlight machichi chachi torchlight do la pen pencil tum nang hirbom lo pen nang ki hir da joy ke kali athema inglong ar lok side towar da mesen towar kali athema inglong ar lok towar ke nal tum kadu bera chini lo nil tum nang hirbom mahut la dak chitim bohalong ruba banglong la bang so chitim along chitim boha puisi adim do la dak nil tum bang hut jasemet risumar tum phan tot from la son si theklong ke alang litum phang along phelang son la so phelang han puji phelang geding chai terona rong ari so atum aningkan wang ta phelang pi ke rodama sai deng bonbe phelang chirik so ke penangan adim long dama thaya bidera son si thekdam long lapen phelang pi setami lason thak si inglong hini ke thom phat pon det si labang so phelang pi setami rodam long ji Wirwar chai terona rong ari suatum kai kita amina asai do anta cheting ni bangwi lapen rong isi riso ejangatum angbong chirinti pik ang lapen amina asai do an setami apor teng pensi cheklem pon bong ang tum ko ano nega cepaduk la si la so pupu la bang so ke bhar lin ko andu ji mane si idea pen putha la bange ini ke nili dan dia teng sini dan igi delo la bangke lin thong ke dok kok tahai di kok dai bon jasamet nili rung lang pade ho lang tha oi nili oi rung daw ne nili ke rung hok per la si thalo nili ke rung daw ne la si lage lin thong ke so se ko so jina nalitum la so ke lan to war ke no la pening longer lok non ke nalitum ke to war je char chelo ko so no na to ke son po ki hilpo nili tum bang la bangke nili tum bor ipone pola la si ajat pesta mi ni tum ke thoyan belang kop ke yon nili tum bangke he artik pesta mi ha ingom ga ban igel mati la si nili tum bangke bare nang kop la si lang li tum han choro reu ne karbi ari so tum la an ke paduk jasemet inglong thoi ke do ari so tum la an mane amena pia ko phan pen hemrit chapa jap ji phan denarong pen bikrom teron carbing long live BSA Club League Angdong Kiti Kachapate along Sangti Hidi FC Atum Dubajan FC Atum Aphan Pli EC Mate 4-1 goal span Chepahai Ponsi ke Hayanong e Kachapalong don Bali Bathar Sports Association Kapater Pipon along KAAC EM Jagat Singh Ingti Kacharap Cheto Bidonsi Sangti Hidi Pathua Klamalong Karlitang Borsing Ingti Chikimoa Menpen Trok Angdeng BSA Interclub Football Kachapate Keramtang Pre ni Phai Kora Trok Si Arni Pen Pangcheng Ponsi Phaikuni ni Phai Trok Arni Angdung Kiti Kachapate Paduponlo BSA Adun Maipu Dilip Rongphar Kachapahem Phu Pona Mayalong BSA Achunbang Dilip Ingti Pensi Kachopha Aluhi Atumaphan Pachini Bonlo Mayalong KASA Mate Kasa Akong Chunbang Pankaj Teron Aluhi Sarpo Aman Pen Chetongdon Manpeng Aluhi KAAC EM Jagat Singh Ingti VDC Chairman Riso Singnar Balipathar HS School Principal BP Sharma Rat Sai Klembang Lakhiram Rongpi Lapen Penangan Kithekiring Arara Tungta Chetongdon Niphai Trok Arni Angdung Kiti Kapathu Ponalo Sangti Hidi FC Pen Ellen Dubajan FC Atumang Bongsi Chedai Ponlo Kachepati Pangcheng Pon Pia Prang Aluhi Sarpo Lapen Manpeng Aluhi Atumpen Kapathu Abangphu Atumang Bong Chepachini Ponsi Malom Sopor Kalitang Borsing Ingtia Phan Kachigimo Paduponlo
laso aphi kache pate pangcheng ponsi first half ahut ke hin aterang atumta ke thek kache dai koya jok 5-5 mate 0-0 goal pensi pajut ponlo aphi second half kapathu ponahut sangtihidi FC atum goal pli lapen dubajan FC atum goal isi ansi kache voidun unchora jok goal thompen sangtihidi FC atum si angdung kiti kache pate along ke hai anong e chepalong ponlo kijutsi nong e kapaji ramaya long ke thomang deng anong e dilaujan FC atuma phansi pajir ponlo ni phai trok angdung kiti kachapati along adun thu anong e kachapalong dun dubajan FC atuma phan balibathar BP school a principal BP Sharma pen EM Jagat Singh Intiatum arideng pensi pajir ponlo lapen ke hai anong e ke KASA mate kasa akong chunbang pangkas teron arideng pensi pajir dunlo nong ekapaji ramai jud det penaphi EM Jagat Singh Inti BSA alama pasun ponsi sayang deng ingsam jin pen pachun ponlo bokajan pen ananterang karbeng long live tangde pinara Adap Abirta ke lapon sikang tonik lo domai thakmi kurbang thu